Moni nonse, takulandirani pano pa Tilankhuleni Ambuye. Mulinso ndi ine Deacon Justin Malewezi Jr. kuchokera ku Liverpool Diocese, United Kingdom. Lelo pa 22 July 2025, chaka cha Maria Magadalena. Mawu oyamba akuchokera m'buku la nyimbo ya Solomoni, mutu 3, kuyambira ndime 1 kulekeza 4b. Owerenga ndi Mayi Miriam Mtimbusya kuchokera ku Jesus Prince of Peace, Portsmouth Diocese, United Kingdom. Mawu a m'buku la nyimbo ya Solomoni. Usiku uliwonse ndiligone pa bedi panga, ndinkangomfunafuna amene mtima wanga umakonda. Ndidamfunafuna koma osampeza. Ndamuyitana koma iye osayankha. Ndiye ndidati, ayi, tsopano ndidzuke ndikulowa mu mzinda, m'misewu ndi m'mabwalo. Ndimufunefune amene mtima wanga umakonda. Ndidamfunafunadi koma osampeza. Alonda adanipeza pamene ankayendera mzinda. Ndawafunsa kuti, kodi mwandionerako amene mtima wanga umakonda? Ndangoti iwo aja ndawapitirira pang'ono, ndampeza amene mtima wanga umakonda. Ndamugwira osamulola kuti achoke, mpaka nditamulowetsa mu nyumba ya amayi anga, m'chipinda cha amene adandibala. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu amthenga wabwino monga adalembera Yohane. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa tsiku lotsatira Sabata ya Ayuda, mamawa ndithu kudakalika mdima, Mariya wa ku Magadala adadza ku manda a Yesu. Adaona kuti chimwala chija chachotsedwa kale pa khomo la mandawo. Choncho adathamanga nakafika kwa Simoni Petro ndi kwa wophunzira wina uja amene Yesu ankamukonda kwambiri. Adawawuza kuti awachotsa Ambuye m'manda muja, ndipo sitikudziwa kumene awayika. Mariya adakhalabe chilili panja pafupi ndi manda, akulira choncho adawerama kusuzumira m'mandamo, naona angelo awiri ovala zovala zoyera. Angelowo adakhala pansi, wina kumutu, wina kumapazi, pamalo pamene padagona mtembo wa Yesu paja. Iwo adamufunsa kuti, inu mayi, mukuliranji? Iye adati, chifukwa awachotsa Ambuye anga, ndipo sindikudziwa kumene awayika. Atanena zimenezi, adachewuka, naona Yesu atayimirira pomwepo, koma sadamuzindikire kuti ndi Yesu. Tsono Yesu adamufunsa kuti, mayi iwe, ukuliranji? Ukufuna yani? Mariya ankayesa kuti ndi wakumandako, motero adamuwuza kuti, Bambo, ngati mwawachotsa ndinu, mundiwuze kumene mwawayika, kuti ndikawatenge. Yesu adati, Mariya. Iye adachewuka, nanena kuti, Raboni, ndiye kuti aphunzitsi pa Chihebru. Yesu adamuwuza kuti, usandigwire, pakuti
sindinakwerebe kupita kwa Atate. Koma pita kwa abale anga, ukawawuze kuti, ndikukwera kupita kwa Atate anga, omwe ali Atate anunso, Mulungu wanga, yemwe ali Mulungu wanunso. Mariya wa ku Magadalayo adapita, nakawawuza ophunzira aja kuti, ndaona Ambuye, ndipo adawakambira zimene Ambuyeyo adawatuma. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Mwinatu inu muli ngati ine, amene ndinali ndi okondeka amene adatisiya. Mwina nthawi zina mumawalota. Kumalotoko akuoneka amphamvu ndi moyo. Inu osakhulupirira mpaka kufuna kuwakhudza kuti muonedi ngati nzoona. Kwa ife ndi maloto, koma izi ndi zimene zinamuonekera Mariya wa ku Magadala. Mu Uthenga wa Ambuye ochokera kwa Yohane Oyera, tikumva za Mariya wa ku Magadala, amene pa tsiku lotsatira Sabata ya Ayuda, mamawa kudakalika mdima, iye adapita ku manda a Yesu. Pa Chiyuda, tsiku lopumula la Sabata limayamba pachisanu madzulo. Pakuti nthawi imeneyo pa Chiyuda maliro akachitika amenera kuyika tsiku lomwelo. Pakutinso Yesu anamupha lachisanu masana, amenera kuti ayikidwe msangamsanga Sabata isanayambe madzulo akewo. Ndipo miyambo ina yosamala thupi lake imenera kudikira kutha kwa Sabata. Ndiye Mariya Magadala amenera kudikira kutha kwa Sabata. Ndipo pakuti Sabata imatha loweluka madzulo, kapena tinene kuti kuyamba kwa tsiku la Mulungu, Mariya sanaope mdima, ndipo anathamangira kumanda kuti akamalize kusamalira thupi la Ambuye Yesu. Anakakhala wina anakangodikira kutacha, koma chimampangitsa chimenechi chinali chikondi kwa Ambuye Yesu Khristu mphunzitsi wake. Chifukwa cha chikondi chomwecho, Mariya adalira poona kuti thupi la Yesu palibe. Komanso ndi chikondi chomwecho Mariya atazindikira kuti ndi Yesu akumulankhula, anafuna kumukhudza kuti atsimikize ngati nzoonadi. Koma Yesu ananena kuti, usandigwire. Kodi nchifukwa chiyani Yesu adatero? Izi sizikutanthauza kuti Yesu anamusala Mariya, ayi, kapena kuti thupi lake latsopano silingakhudzidwe, ayi. Koma zikutanthauza kuti zinthu zasintha tsopano. Pali njira yatsopano yokhala naye pafupi Yesu Khristu. Yesu akuphunzitsa Mariya ndi ife kuti kugwirizana kwathu ndi iyeyo Yesu ouka kwa kufa ndi mgwirizano wa uzimu osati thupi, ndi mgwirizano omangidwa pa kuyandikana kwa uzimu, pakumvera mawu ake ndi pakuchita zomwe iye wapempha. Mariya pa nthawi imeneyo anavomera mawu ake. Atamuyitana, iye adayitawa. Kenako iye
adamvera zimene Yesu anamutuma. Ntchito ya Mariya sinali yosunga yekha zimene zinamuchitikirazi, ayi, koma ntchito yake inali yowuza aliyense. Mariya wa ku Magadala ndi munthu woyamba kulengeza uthenga wabwino, mtumwi kwa atumwi, kuwuza aliyense choonadi chodabwitsa chakuti Yesu ali moyo. Mtumwi woyamba anali mzimayi. Mu malamulo a Chiyuda, nthawi imeneyo umboni wa azimayi sumakhulupiriridwa kusiyana ndi azibambo. Koma Mulungu anasankha mzimayi kuti akhale woyamba kuona ndi maso ake Yesu Khristu wouka. Izi zikutipatsa phunziro kuti maso a Mulungu saona ngati maso athu. Ife tikhoza kuona munthu oderereka, koma Mulungu akuona munthu wofunika kwambiri. Onani Yesu nthawi imeneyi wapatsa mzimayi wa Chiyuda Mariya ntchito yofunika zedi. Pita kwa abale anga ukawawuze. Mariya akupatsidwa ntchito ya utumwi. Kukumana kwa Mariya ndi Ambuye ouka kwa akufa sikongofuna chitonthozo cha Mariya ayi. Iye wayitanidwa kuti agawane za uthenga wabwino, kuti achoke pa nthawi yake ndi kuwuza dziko lapansi. Ndipo iye anachitadi zimenezi. Iye adapita kwa ophunzira ake a Yesu ndi mbiri yosangalatsa, ndaona Ambuye, ndipo anawawuza uthenga wake. Uthengawu unafalitsidwa ponseponse mpaka onani watifika ife. Kwa ife lero Yesu Khristu wouka kwa akufa akutiyitanira ife mu ubale ozama ndi watanthauzo. Akutipempha kuti timpeze osati mu zinthu zathupi, za mdziko, zomwe tingathe kuziona kapena kuzikhudza, koma timpeze pa zinthu za uzimu, pamene tilandira Ukaristiya, pamene timva mawu ake, pamene tisonkhana kupemphera, pamene tithandiza osauka ndi zina zotero. Chofunika kwambiri ndi uzimu wamkati mwa mitima yathu, kupyolera mu chikhulupiriro. Ife tili oyitanidwa monga Mariya kuti tisiye kumufunafuna mthupi, tikumane naye mu uzimu ndi kuwuza ena za iye kuti ali ndi moyo. Chikhulupiriro chathu sichili mwa Yesu amene wangokhala ndi moyo kanthawi kochepa ayi, koma mwa Ambuye wamphamvu zonse, amene adagonjetsa imfa ndi kupita kwa Atate ake, kutitumizira ife Mzimu wake kuti ukhale nafe nthawi zonse. Choncho abale, tiyeni titenge chitsanzo cha Mariya wa ku Magadala. Tiyeni tionetse chikondi kwa Yesu Khristu wouka kwa akufa, kuyesetsa kupita kukakumana naye mu Ukaristiya pa mwambo wa misa, kukamva mawu ake ndi kumvera zomwe watituma, kukakhala naye pafupi mu uzimu, ndipo misa ikatha tikhale atumwi
otenga mawu ake kwa ena. Yesu wathu ali ndi moyo. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.